engaki etwa atabira ngaki umugusi into isaine naenda abantu batwanjire otwagusabanga mwanya getege mwese simwabeta ka kitusega nabuya tusubwa tumwana kitoko boko aba bago tungusa kuchimayaga so kutumga chipaya chikuru state house echi baba ibera mali okanya kitali bago bacha wakala abantu chipa chamanyinga chipa chiskuru abana bagosomba bagwanda kwano fees na chibago chokutubagera abana bali isiku bata matemo abama yakoimuka batanga kiwango wasukere kitali Kenya Gazette legally kitali go exist in the Kenya administrative system ngakujwa kwaje ngetayo oyo Timothy Bosire agenda abwate tara resign kuru ODM as a national treasurer njega ODM I resign and I'm now a proud party leader of People's Democratic Party fully supporting Okengo Matiang'i as a president. You should come down at the bank na ajira amna raia supporting Okengo Matiang'i not to tumeka abagosi abe kam abakobe wo mwenari ndoji ko ni una maemba to ko ni wechiro edi tukoria ichuma umuske Timothy Bosire na abwate abantu aliasesemo ya Kericho naende korengana nebirengereri bunachete gotebya abantu neringa ekikaranso keria ikiare ngororo gose ikiarangiretiwe gose nakinjanetie birengereri n'umusko ito Fred Matiang'i erindegere gutware ekikaranso keria na intubuna abantu ba Fred twaseire nere birengereri igontegete goteba rero ritukoria rero kuna ekikaranso keria Fred tare ngororo Fred Okengo Matiang'i tare ngase ekikaranso keria na ende umuske Timothy Bosire bunare goteba buri no burimo igo igontagete gosaba abantu bamitase bare tunyare kurigereria erindegere abantu bari bonse bibachire kubutumeka gocha kubutukana negesaku tunyare kubagikeria oyo mobo okuruku Timothy Bosire bono iga kero muntu chinkongo chionsipi na amanyete nga chibesa umusko yo Timothy Bosire achietaga tumekaria ne chibesa chiarwete state house ya Kasongo ero gotu achire gaiga asogo sego mwana minto Fred Okengo Matiang'i asekero keria kenene asomuchi o Kenya na inturende muna abagusi otogoteba tato mino na abamuna arabe oikomo support twakanire ngaki our birthright is that we also exist na Kenya twaguri bakari totogambe Kenya musike Matiang'i muna china ba Kenya bonse no de west go distract ntoko maibaga obane mbolinga abare abago tumeka bono nebese yiga yabagenkire lakini ande ekerebe yo chakoera maiga na chabaleta nga Fred Okengo Matiang'i aya habari byo kucho kusimi ndo mwanya kitinge na William Samoei Ruto yakabagendo keke one time ngakaba one time naende one time korangeri igure bire onde bwensu urachi kobanga nkutumekare kobutora neke egesa kugeito ntoigo chikomorigereri ntogo chikomwa maiso itogo chikodiri nere itogo chikokotebya abantu baitase bonse pibare onde bwensu otagete kobutora neke gusi egesa kugeito omuntu yagikeriwe aseriwe naende intutu atebiriga amagendro gocha gusi taye veva William Ruto agotokorera abagusi baito na ubakore biashara Kenya ngimakere nkongo abagusi baito na ubagwakana chitax kerase igo mugusi konyora amagendro tairas magende state house achigosabera amagendro gagwenete gocha buna chinkongo chinde agocha igontegete kubate abantu baminto murayonde bwensi ogochigotumekegesa kunga gokebomba amugokira state house aserieta lya magendro twakanire na hande gotitoro gotenena macho ngotitondere gotena imara korabarayibu nabwo na gotebya abantu baminto abarayi bari batagete koni egesa kugiito asigochimutuga mbago chigotwara ibaga yogokuano mukutano onde bwensi yogokwana asa matanga ndonsi na hende mbago twara ibaga no ende diogosoka isiko ta bwa bagusi igakuruku Fred Okengo Matiang'i oinera togo support into muna bagusi mo especially in Nairobi we are intact abantu baito bagusi na intundoro je moramo lakini gochaka rero gochimutumu na mwato igure sauti yaito muntu onde bwensi ogokwana Matiang'i igoro ya bobe igoro ya gusi origina ayo boraro komenya mpaka 2028 yakori biasara bito ko bigoro 2027 ane 26 twakwane bune timu I represent Gen Zs across Gusii ne country ya Kenya igontete goteba iga asaba gusiba minto ekero William Ruto enkoriye kero kyo president tali state house twacheta gachi gotokora campaign oro nigachete mashinani agachaga ali chifire chikere constituency agateba nakonya bagusi nakonya mama mboga nakonya abantu ba boda boda omongino oli bugate miaka 70
otanyara gwika state house inkira kia moire buna afiringe president na kirete chikuro chire risabu maiga ondorire state house ne yabachore bali abake chitumbocrat bali bakoba chinda cyabo ku state house omugusiti gasikwe aiwa maskani kwanza generation ya sai ndotati ko gubia sara bikoro kunga state house ari rekorosie para tigatubwatira namo irindegere kuikirania ekerengere gieito 2027 irindegere Fred Matiang'i agambe na William Ruto abe one time.